есааира ахьаа аҽарҿыцуеит. Иахьа иҭоурых еиҭасҳәар сҭахуп сабду Ҷанба Ҳаџьмеҭ Осман-иԥа, Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан ииз, 1941 шықәсазы аибашьра ианалага, аибашьра ицеит, гәыԥҩык иашьцәагьы иаргьы. Дахьцаз хабарда дыбжьаӡит. Иара изкны усҟаара ажәабжь умак ҳаздыруам, аха сандугьы сангьы ирҳәаны исаҳахьоу, иара аибашьра даныргоз санду лцәа лтәымкәа дыҟан, илылымшо сан лзы. Иара аибашьра дцеит, диит аӡӷаб сан. Санду рыцҳа лыӡӷаб даалгәыдкыланы длааӡеит, ҽаџьара лхы мырхаӡакәа. Убри санду сылхаануп, лара есқьынгьы агәашә ахь иԥшуан, изԥшын, уажәымзар уажәы даауеит ҳәа. Убыс дышизԥшыз лыԥсҭазаара далҵуеит сандугьы. Сабду диҭынхоит ӡӷаб заҵәык сан, уигьы ладунеи лԥсаххьеит, аха убырҭ есқьынгьы изԥшын, иԥсы ҭаны даашашәа ма џьара иӡбахә џьара ираҳашашәа. Нас архив аҿы ицаны егьины ак гәарҭақәан, убысҟан ирыԥшааит абри дызлаҭахаз, хабарда дызлабжьаӡыз ашәҟәы, санду лыхьӡала иаарышьҭит, декабр 12 рзы 1941 шықәса хабарда дыбжьаӡит ҳәа санду лыхьӡала асалам шәҟәы ааит. Дҭахеит изларҳәо, ну, ақьаадқәа злаҳауаз ала. Ари иашьа гәакьа иакәын, аишьцәа ҩыџьа еицыргеит, аха ари дгьежьуеит. Деибга-дызҩыда дгьежьуеит, Шьмаҭ Ҷанба. Ари аҭаацәара далалоит нас. Иахьагьы агәараҭаҿы иҟоуп, имоҭацәа, урҭ рмоҭацәа ирхылҵыз агәараҭа ԥшӡоуп, иҭбаауп. Арҭгьы ҩыџьа аишьцәа роуп, Ҷанаа, Ҷанба Кәычка, Ҷанба Золотинска, аишьцәа гәакьақәа роуп. Еицыргоит аибашьра. Ари Золотинска захьӡу хабарда дыбжьаӡоит. Ари дхынҳәуеит деибга-дызҩыда. Анаҩс ҭаацәара далалоит, уигьы иахьа агәараҭа ҭбаауп, иԥшӡоуп. Изҳаит, аизҳазыӷьара ыҟоуп. Абарҭгьы аишьцәа гәакьақәа ракәын. Ари аибашьра дыргаанӡа ҭаацәара далалахьан. Аибашьраҿы дҭахоит, джуп Нижний Новгород ҳәа абри аҩыза аҭоурых аҿы иҟоуп. Аригьы, ари аҭаацәара даламлаӡацызт, арҭ, ари братская могила, город Самара, ақалақь Самара джуп ҳәа уигьы абри аҩыза аҭоурых аҿы иануп. Баџь, Ҷанба Баџь. Ари ахшара ахылҵ димаӡамызт, аҭаацәарагьы ԥимҵаӡацкәа абас ишҿаз, абарҭ абас рыԥсҭазаара абас имҩасуеит. Абри сабду итәы даара ҳҽазаҳшәеит, даара ҳазышьклашәарыцеит, еилаҳкаар ҳҭаххеит, иара изкыз џьара изакәызаалакгьы акы ҳбандаз, акы ҳзыԥшаандаз, џьара ихьӡ зҳәо ҳәа, уаҳа џьара акы ҳмоут, акы ҳаздырӡом, аинформациа ҳәа иахьа уажәраанӡагьы ҳазҿлымҳауп, асаитқәа ҳарҭалоит, ихьӡ ицәырҵуеит, аха абри 1941 шықәса декабр 12 рзы дҭахеит, ну, без вести пропал ҳәа абри ашәҟәы ироуз ада уаҳа инаҷыданы акгьы ҳаздырӡом. Сан лабгьы длаздырӡомызт, дылгәалашәаӡом, Мгәаҭа дыҟан ҳәа убас ҳзеиҭарҳәахьеит, иара аԥҳа дышизгьы издырӡом, лара сангьы лаб длаздырӡомызт. Абри лаб иашьа дзааӡаз абри акәын, саб ҳәа зылҳәозгьы абри акәын, абри лаб ҳәа илдыруаз иакәын, абри Шьмаҭ Ҷанба. Абыржәы дшыҟоу сангьы иаргьы даара еиԥшуп, нас ҳаргьы ҳан ҳлеиԥшуп, ҳлакҭақәа еиԥшушәа сгәы иабо, ҳаиԥшушәа ҳара амоҭацәагьы абыржәы изҳауа абиԥара аҿарацәа игылоу, абри ҳабду ҳиеиԥшушәа сгәы иабоит, зегьы абас ирҳәоит, изсырбо зегьы, шәабду шәышԥеиԥшу ҳәа зегьы оумашәа ирбоит ҳлакҭақәа. Сгәы снархьуеит абри аибашьра, абыржә ҳара ҳтәы ҳамбеи, абри ҳара Аԥсны иҟаз аибашьра анаҩсан, иаҳа-иаҳа ҳгәаҿы иааиуа иалагт абри 41, 45 шықәса рзы иҭахаз, иаҳа еилаҳкаауа ҳалагеит абри ҳара ҳаибашьра ҳаналаԥш, ианаҳба, ҳзааигәаз анҭаха, даргьы убысҟан рашьцәа, раҳәшьцәа ишрызԥшыз рыдунеиқәа рыԥсахит. Даара сгәы снархьуеит, абри есқьынгьы сашьҭоуп, исҭахуп иара ихьӡала акы еилыскаарц, акы збандаз, абри аинформациа иҿыцу ак соундаз ҳәа, аха ҳгәыӷуан, аха шьҭа арысҟа аамҭа шьҭа иара иԥсы ҭаны даҳбоит ҳәа шьҭа гәыӷра сымаӡам, аха дахьжу ҳдыруазҭгьы, убра ма сцаны, абри шәҭшьыҵәрақәак ықәҵаны, умаҭа соуп сара ҳәа абас днасцәажәаны, убыс исҭахуп даараӡа. Абри дыхжу ма иаҳзеилкаандаз ҳәа убас информациак соуанда ҳәа сыҟоуп. Абри Самара ижу, Самара ақалақь аҿы ижу, братская могила. Абри иашьа иԥҳацәа цахьан, изларҳәо ала, нас усҟан сара иҵегь сыхәыҷын, аха ицахьан, уа рыхьӡи рыжәлеи ианын, еиқәдырхеит. Нас ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит ҳәа, итәеит, игылт, ицәажәеит зҳәаз еиԥш, абас иашьа иԥҳацәа цахьан. Иԥсҭазаара даныгьежь ашьҭахь ҭаацәара далалоит, аԥеи аԥҳаи ихылҵит. Урҭ рыдунеи рыԥсахт, аха урҭ ирхылҵыз рмаҭацәагьы абарҭ иахьа агәараҭаҿ иҟоуп, аҭаацәара ҭбааны. Аҿиара даара ианыԥшит. Уажә иаҳҳәап, сара сабду диҭынхеит ӡӷаб заҵәык. Ну, аӡӷаб лыла аҩнаҭа узырҭбааӡом рымҳәои, нас аҵеи аҷкәын дымикәа аҩнаҭаҿы. Уажәы сара сан лгәараҭаҿы арҭ аишьцәа гәара еицҭан дара. Арҭ ргәараҭа иахьа иҿианы иҭбааны иҟоуп, ари сара сан лгәараҭа, нас ҳа аӡәгьы ыҟаӡам, ҳа ҳахьнеиуа абарҭ сабду иашьа игәараҭаҿы, ҳанду лгәараҭа, ҳан лгәараҭа, ҳа ҳахьнеиуа убра ауп. Аҿиара аригьы аҭаацәара далаӡамызт, даламлацызт, уигьы иҭаацәара ҩнашәакит ахьӡуп, ари зынӡа дҿан. Санахәаԥшуа, асаитқәа сырҭаланы ихьӡ анцәырҵлакгьы сгәы снархьуеит, каамеҭ абыржәы џьара салам шәҟәык изырҩыз, џьара акы збандаз ҳәа убыс даара сгәы снархьуеит, аиашаз аҵәыуара сакуеит, абри ихьӡ ханыҵәҟьоу анызбалакгьы, абри сара сабду иакәын, абри иаразнакгьы дҭахеит, хәымз-фымз роуп аибашьра ицоз, иаразнак дыхжугьы уаҩы изымдыруа, дыхҭахаз уаҩы изымдыруа, ибаҩ ахьыҟоу рзымдыруа ҳәа убрианӡа сгәаҵанӡа инеиуеит, сгәы снархьуеит, цәгьала дрыцҳасшьоит, дрыцҳасшьоит. Маи 10 рзы есқьынгьы агәалашәара сымоуп, есқьынгьы уажә абри Бессмертный полк ҳәа иҟоу убра абарҭ зегьы рфотосахьақәа схала сырхәарц сҭахуп. Иахьа уажәраанӡагьы 80 шықәса ҵуеит, иаҳхамышҭӡеит рыхьӡ, наҟ-наҟгьы изҳауа абиԥара ирызнаҳгалароуп рыхьӡқәа, абарҭ афырхацәа, дара рхы-рыԥсы имеигӡакәа рхы ицеит аибашьра. Иахьа уажәраанӡа имыӡӡеит рыхьӡгьы, иахьагьы ҳҳәоит рыхьӡгьы, рбаҟақәа, рыхьӡқәа зну амемориалтә ӷәқәа, абри зегьы еиқәырханы иаагоуп. Даара сгәы ҟанаҵоит убригьы рыхьӡ хырхамышҭуа. Есааира ахьаа аҽарҿыцуеит.